Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. E toi whalofa ma whatalo whatu sa mole atunu pele nei fo I Taeao fou, le nei Taeao mātango whi, o toi fo ina mai le tua I loutou soifua, ma so nei ola I au tātou toi lau lua sila wha iei lungo pe au ngalo leo nei fo I Taeao fou. Ma lo a fua I lau maua, le lofa sili ese o tātou tāpau sili langi, fai fo I on toi moli manuia mai loutou soifua le nei fo I Taeao, o le whau poponga leo tātou 𝚗𝗚𝚙𝚢𝚑𝚝 o le Malū Taeao Faaleagaga moli atu mo oilo maota mo lo lawa ia wasi tau singa Faaleagaga le nei fo I Taeao fou e whatalo whaat fo I whioi o le tala le lei iau whaalupenga I so se maota ma so se lawa o lo o maua mai ei le tautua ma le unanga le tātou Global Kingdom TV I ia le atua I lona alofa ma lonanga le lei o lo o maualunga pea le wha malolonga le tua I le au whainga luenga tofia le li so se whata whaitauranga ai mai se le tāpua inga tamam tina ma tua o lau au sina sina o le tala le lei whaaftai lau tau te talo leo leoa whaaftai lau tau tāpua inga ia o lo o manui ai whaiva o tama whanau o si o tātou atunu I le tala le lei ai mai se foi ia o whaiva o nuu mai kale sio ainga whapea lava le atunu ia o loutou nopia iai whatalo whatu o whalo whatu lau 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚢 o le Malū Taeao Faaleagaga I le nei fo I Taeao fou mo le atu I le whatalofa I au auna le tua mo latou whaltua uso matua whawhine o lo mātou olo pito waa I le nei fo I tua ngā luenga po le nei fo I misiona Global Kingdom TV channel malo whaaftai, malo tau atai, malo fo I le whaatoitoi leo wa tātou tini tau nu mai le masina lon sifulma lua nei tau sanga lua whelua suma lima whaaftai le alofa ma le anga le leo le tua leo tātou tu ai tau nu mai ia I le whai unga fo I o tātou au unanga peio nei ai whatalo whatu fo I se o tamaya fiu le sunga le whawhiangainga ia o lo whiangai pea ma le tātou tutu lima le awhi Taeao taitasi
ia mai se foi tato ai mai no mamau le ala sai foi o au oli taitasi ia mai se o le tautenga po le lunch ia oli ia ua se faasilinga malosi mo tato mai se foi tato po le kalame o le taulanga fiafi ia fiafi taitasi ia ua le tuina ato se o tato atu pele ao le tua na ia taitai pea mo folau pe le tua ia le tato whainga langa ia mai se foi o auna ia o loo malulue mai so se tuli mano leila langi le tato misiona i Melbourne i Australia, Brisbane ia mai se foi ia o Samoa ia mai se foi o Tutuila whaftai tele i lau tau lango whaftai foi lau tau malulue ia o lo tato whawina lava le malo tasi o le malo le tua o le malo le malamalama ia o le malo tato al pele o Yesu Keriso se atu tato fatalofa ma tato fa malo e le fangaloina le ainga o le tala le lei wo ma pa anga tato misiona lunga upenga tfailangi le taimi ma le taimi mai se foi o lunga tato wala ata tato wa channel tato TV ia fatalofa atu e whawhela ia tfoi lunga tato Facebook live lunga tato YouTube live i le taimi ma le taimi ia o lo mafuta mai ai le ainga o le tua whawhela ia tu o folo fatu ia lau polo kalame le foi Taeao fatalo fatu i le sunga ia whawhawina tanielu mafuta mai o tara nei Taeao ia malosa i fua manuia ia toi leuso au auna tai tono lo manuia ia le tau i au o tara malole so i fua manuia tai foi il mafuta mai nei Taeao ia whawhela ia to le tofine ia Valasi Junior malole so i fua manuia ia malo foi whaftai le au mai ia le tua malo le usu nei Taeao whawhela ia toi le usu au auna ia J. Jimmy Brown Williamu ia matatu au nanga le wha malo si au ia ma le whasoa Faaleagaga ia mafuta mai sa moa talitonu staimi sa aso tapena i le tua ia tate whelo ia i foi ma oe le usu au auna whawhela ia toi le tofine ia anatomia teina le molio le ava mafuta mai Amerika Samoa i le nuu au le lei leo laulii pango tutuila le moto fiafianga ia malo le soifua manuia whaftai fo i le pale mai le Taeao malo fo i le taua tai 𝚗𝗚𝗏𝗡𝗏 lo whenga iai whaamanuia tele le tua ia whawhele atu fo i le whatua ia o le sunga le lia wao ia ofusina tauloa whaftai tele le mafuta mai le Taeao manatu fo i o manuia ia si o tatou ainga whaftai fo i manuia ngaluenga whai o le nei aso ia whawhela atu fo i le au le toi sunga le whawhengainga ia tito luaiva ta lofa papukura ta tonu o loo manuia nei Taeao i le lofa maleanga leo le tua ia whaftai fo i le mafuta mai ia whawhela atu fo i seo tina ia aniva sau fo i mafuta mai i Samoa, i Samoa, all the way from Samoa ia il tatou ainga o le ola fou whaftai tele le mafuta mai alo fatu po i tamai a taifu whamanuia tele le tua i lava singa o le nei aso e whawhela atu fo i le Taeao i le uso a wauna ia Elijah whaftai tele lava mafuta mai fo i le Taeao whamanuia tele le tua alo fatu i seo tamale a wauna le tua ia sunga le whawhengainga ma le whatua ia malo fo i Elijah le loto le ngā luenga le tua whaftai fo i le ngā lulue malo le au auna i le li ia o lo tato whawina lava le malo le tua ia alofa atu fo i le tauso ia revival ia le li ia whawhela atu fo i le uso au auna ia sina le saito whaftai tele lava ia le mafuta mai ia whamalulu atu o ne leo maua atu swafa ia talitonu i o tato umalava o whanau le tua ia o ngā lulue mai fo i nai tua le ngaluenga ia le li whaftai le mafuta mai mano fo i le au auna i le tua ia o le tato pito la au lava leo le tato sa ilia nganga ia mole malo le tua whaftai whatalo whatu fo i ia teina o mtamtangi le whatua ia 𝚗𝚜𝚜𝚎 mafuta mai fo i Sydney, Australia ia alofa atu whatua whaftai fo i le mafuta mai ia whamanuia tele le tua
i le angai mai fo i sio tātou ainga le Taeao. Ia whawhila e tupo i le au na le tua sunga le whaiwhiau ia tau wā kome all the way from Raito Muli Palauli. Ia whawhtaitele lava le mafuta mai whamanuia fo i le tua i le au ai mai fo i le Taeao. Whawhila e tupo i le whatua ia Diana Pio ia ma le sunga fo ia le Malū whawhtaile mafuta mai. Ia whawhila e tupo i Meia vau talusanga whakataile mafuta mai whamanuia tele le tua anga le rea tufo i le tua i le mafuta mai le Taeao. Ia whawhiloa ia tufo i le Taeao tinao le ainga o lo mafuta mai whamanuia tele le tua ia whaftai fo i le asiasi mai le Taeao. Whawhiloa ia tufo i le sunga le lia o ia 𝚗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗍 ia whaftai lava le mafuta mai lo sunga le wau ia malo fo i le ono sa i ngā ruenga le tua ia malo fo i le au auna i le tua malona fina ngalo ia manatu wa mai atu tātou whamalo ma tātou whatalofa ia le fo i Taeao ia le li ia initial tātou a inga wa le au atu ia ila wa ai ia e le o lilo o il sila whanga le tua alofa mai le li ia e le o wha lea o ngā ina lo taimi ia te mafuta mai ai wha fonga le upo a le tua ia whai ma oso fo i o tātou sāwalinga le aso ia vi ia lava le tua ia lea laua tuina mai le suafa ia o le auna le tua tō via lo le sio whaftai tele lava ia le mafuta mai fo i le Taeao whawhilea tupo i le uso ia Harry e Rome ia whaftai lava le mafuta mai mana ia tele le suafa o le auna le tua ia whamanuia tele le tua manuia fo i o whaiva fola le tala le lei mai se le tātou ainga ia le alava staimi ia e te fola ai le fionga le tua ma moli mau le finangalo le tua stangata ia o le tatalo ala upolkalame o le Malū Taeao Faaleagaga ia whaanganaina i tātou umai le tua feta lai mana lana upu fola ia wanganga o Samoa lo tangi mai ala whawhila e tufo i le uso au auna sunga le lia o ia sulu le tala le lei whanga tui loma ia mafuta mai fo i le Taeao anga le atu le tua i ngā luenga whai o le nei aso whawhila e tufo i seo tina i le whaltua ia wau pipi lita pali i manulua whaftai tele lava le mafuta mai fo i le Taeao anga le atu le tua i seo tātou ainga ia mole atu i whamalo ma whaftai i le tātou ainga te talo mai ia lea ua tātou toe laulua sila whai lungo pe au ngalungalo le ea ia lofa ma leanga le leio le tua vavai atu fo i sulu le tino ia o loo maualunga pea le whamalolonga le tua ia i le alofa tausi ma le alofa muti vale o le tua i sio tātou ainga ia lea mwhai e fwoi o tātou toe whailoai tātou whatapai lungo le tātou polkalame le fo i Taeao ia e ui sa tātou vala sa whai malanga te fo i lungo le ea vai vasa vai vanu le tātou mawhtanga ia e whaktaile li leo tātou toe whailoai leo o tātou toe whewaa iai i lea lofa sili ese o tātou tāpau sili langi tailau talo ia wa e ui lava e whaingofia le vaai whaingofia le mawhauwhau le tangata ai ana lesea noa le tua ana lesea noa o tau talo sanga ia e le mawhaifoi o tātou toe whemoli mawai nei Taeao ia leo tātou iai le tātou whamalo ma tātou whatalofa se e atfo le tātou whamnatu masani ia tautua nalu saung le mu leo tātou angatu le whamnatuina ia o le masina o le whaoltanga i lalangi ia o lo whamnatuina le au ke visiano ma le whatuatua ia o le masina ia e whamanatuina ai le whaolatanga na tāpena e le tua mo tātou umalava ia tātou maua le nganga o Christmasi tātou maua le nganga o le whanau mai o le Mesia o le whaola lalangi ia e whaima whaola i ainga e whaima whaola i nu whaima whaola i tonu o whaala potiputonga ia e maise o whainga Malū mātunu ia tautua nālu saunga le mu taita i atu e le tua lo tau soifua
Malou nei ola ia i le whai unga o le nei tausanga, luafe lua sifuma lima, ia whai u le lei o tatou whaiva, ia ai tautua nālu saunga le mū, i lo ul fafo ma lo ul fale, whai sau te talo, whai sau whaafitai le tua, ia whai sau maafitanga ma le li, ina ia mana tua e tatou le tua i teimi uma, na ia whesoso ni mai le li ia te i tatou, aua ne i whaasawa sawa ina lo sa, siaki le lei lo sa, aua le whaanati nati lunga o le ala, na ia tau no manuia i ainga o lo whaatali mai, ina ia folau ma le manuia si o tatou ainga, ia ono wa e whautauta, ono wa e ono sai lunga o le ala, nga e le whaingofia fo le vai tau ma le vai taimi o le vai taimi pisi, tono fale o loa lungo o wala o so se manga ala o so se ai ia iai le whautauta, iai le matala, ia maua e tātou le saunga le mū ma le soifua maloloina, ia tautua nā fo i lau tau sami, ia ai le leile, fuala au aina ma mea whapena, ia tausi le iai soifua maloloina, ia wāle tātou ngā lulu heile ngā luenga le tua. Laua e sila maisa mo le tātou Malū Taeao Faaleagaga le nei Taeao. Ia o se toi whawhangu mo i tātou. Awa le i moe noa le tātou sāwalinga, ia tātou wola i le ola le tua, e au na toi whanau mai tātou. I ia le li, e au on tātou woti yaso whaiso, tau tātou sala mo yaso umo tātou sāwalinga, ina ia tātou maua le oli o le li, tātou maua manuia o le tua, o lo whaatali mai mana tua o le taui, o lo whaatali mai le taui, mo i tātou le langu, a o le manuia ma whaamanuianga, lea o tātou sapai tali eia o tātou folau, i lungo le neifonga ele ele, man tua o lo ia o le ola le tua, e manava tua le ola le tua le stangata, ia whai oe ma whaamanuianga i whanau, whai oe ma whaamanuianga i totonu o lo ainga, whai tātou ma whaamanuianga i tono tātou i kalesia, ina ia manawa toi le ola le tua whawhila e tfoi, ia i le tina po to fine ia lei au lai whaftai tele lava le mafuta mai, ia whaamanuia tele le tua. Sei o tātou wo i le tātou whai upu au tu o le tātou tusi le Taeao, ia se o tātou wawa ai le upu o le tua m tātou tufam whasoa, le ase whetalai mai o le tua ia te tātou, e ala i tātou au tū whilwhilia ola e toi whanau mai, whafonga mai a. O le whaitawina le nei o le awhionga pa ia le tua mo mua pe teru e mo mua whaipu e lua sifun maltolu. Ua whanau whawina o tou e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava, o le awhionga le tua lea, ua ola ma ua tū mau e o i le whaa wawau. Toi whafonga mai, tātou ainga, ua whanau whawina o tou e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava, o le awhionga le atua lea, ua ola ma ua tū mau e o i le whaa wawau. Ia whamanuia mai le tua le whaitawina o lana upu le fo i Taeao, ia e mai se fo i o le nei aso e whai ma, lui tau e whai ma, ma oso mo i tātou, ina ia auani o tātou moe noa, auani o tātou whaapea no u whaolaina i tolu sifu tau sanga ua mawai. O le awau o le whaamalosi o le Malū Taeao Faaleagaga i toi whaamanatu ia te i tātou, le au pa ia ma le au whaatuatua. Ia e au an tātou whanau, whawina e au an tātou wola, e toi whanau mai tātou. Ia le o le whaamanatu lea le apostolo Peteru, la ia whaamanatu ai le kalesia, po le ulwai kalesia i le fo i waitau, ina ia awane i ngalo i tangata, ua umona whapa ia ina i tātou e lea nganga pa ia, ina ia i uai le ngawai, ma ia i uai le upumana, ia le tonu i le ila fionga pa ia le toe no ufaitau, whai mai ina ia i uai le ngawai,
masaa luunga o le toto Iesu Keriso. Ia whaateleina ia te outou i le alofa tu noa ma le manuia o le atua. I ia leli. A ese le manaia o le au mainga le apostolo. Rono winga ina ia fau masoloi. Ina ia tafe atu lea. Le toto lo iei le ola. Le toto tamai mamoe. Le toto o lo tato walii o Iesu Keriso. Ia whaateleina le alofa tu noa ma le manuia o le atua. E a mata atu ia te oil tamā, ia te oil tina, ia te oil le tangata whaolaina. Le tangata ua whanau fōwina. E tafe atu ailea. Le toto o le ola o le atua i tangata. Ameni. Ai mafua mai na ua whapa ia ina i tātou. Masava vali i tātou e tusa ma le fina ngalo le atua. Ke peo na whai mai eile. Le fionga le atua o e ua filifilia e tusa. Mona mua i silafia e le atua le tamā. I le whapa ia ina i le anganga. Ia i ua i le ngawai ma le saalu unga o le toto Iesu Keriso. Tasi la lea vaenga aune i ngalo i lau tatalo Samoa. Le au whaatua tua. Ia e mana tua le toto Iesu Keriso. Ia sausawina ai o wala uma. Ia sausawina ai lo fanua le lau le ele o lo e nofo ma e au mawai. O mea e fe mala nga i solo ai lungo ta avale i lungo a wala le anga o lo o lama le fili malti apolo. I ia leli. Ai whaatai leli ina te wha manatu mai pea ia te i tātou. Le ai o i tātou o tangata wa uma na filifilia e tusa. Mona mua i sila fia e le atua le tamā. O i la tau e wa uma na whapa ia ina i le nganga pa ia. Ina ia i watu i tātou i le ngawai ma le saalu unga o le toto Iesu Keriso. Imagine i Taeao tai tasi e te ala whai mai, whailau vi inga, whailau whaafitai le tua, ma e whaafitai atu i le li i le saalu unga o lona toto. Lea ufi ai tātou. Lea sausawina ai tātou, lea e leo wina ai tātou. Ka me te le whaafitai ai a Iesu e ala i lona toto. Lea la whai mai le tala le apostolo Peteu. Ia whaateleina ia te utou le alofa tu no le tua. Male manuia. E ala atu lea. E ala atu le salu unga o le toto Iesu Keriso. E ia le li. Whawhela ia tufo i le au auna le tua le usua au auna pasta Samuelu Taeao. Ia mafuta mai fo i Amerika Samoa whaftaitele le awai mai. Anga le yatu le tua. Ia i le whenga ia i fo i mga luenga whai o le neiaso. Ia le li. Hallelujah. Ia, yes, whaktaia niwa, moni lava mwhamaoni. There is power in the blood of Jesus. Imagine la tātou e kango i claim i taia uma. Claim i aso uma. Claim i taimi uma i te tatalo i le toto Iesu Keriso. O leo ina, ma ufi ai tātou. Mi ia le ele eise mea leanga e taitai mai a te oi. Amene. Ele eise mea leanga e lata mai a te oi aisea. Leanga e te mu mea uma i le toto. Mā ngai ia se utoi wawa ai ongo le upua. Ia lea. O e ua filifilia e tusa mona mua i silafia i le atua le tamā. I le whapa ia ina i le anganga, ia i uai le ngawai ma le saalu unga o le toto Iesu Keriso. Ia whaatele ina ia te utou le alofa tu noa ma le manuia. Amene. A whai e te tulou e te ola me soifua, te malamalama i le malosi anga o le toto le tātou li o Iesu Keriso. E le aise mea e whapenau na lata mai a te oi. E whaaleanga o e Malū a inga, e whaaleanga lau whanau. Aisea, langa lewa i lunga i a te i tātou lea. Ni saalu unga o le toto Iesu Keriso. Lewa whau masoloi. Tawhe atu i totonu o tātou a inga. Sausawina ai o tātou lau ele mo tātou whanua. Ai claim lai tātou le malosi anga lea i aso uma.
ma Taeao uma. Ameni. Pe upo le apostolo ia I ua I le ngau wai. Le ango I tātou o tangata ua filfilia ua whaapa ia inga I le angang pa ia. Ia I ula I tātou I le ngau wai. Ameni. Nau ia ke loa I ngau se me te maua. Ai vala au watu I le atua e whaafonga mai le atua ia te oi. Ai sa ili malu loto a toe tali mai le atua ia te oi. Amen. Ngawai, through your obedience, through your obedience, e tali mai le atua ia te oi. Amen. Ia whawhelo e atua I sunga le whea onga ia waisu sala, mafuta mai Brisbane I Australia, whaatai tele lava, ia le mafuta mai a. Talala le apostolo Peteru, na ia whaamanatu le ulua I kalesia. Ola I toi whanau mai I kalesia, e le na o le I loa o le finangano le tua mautou malamalama I le o onga waoa o inai o tau. Amene, pefui lau tātou iai le whai ungon nei tau sanga wa amaton sa vali atu tātou fōlaunga I nei wa whaita waso, wa amaton whaitau I tū la. Amene. Ia ia te I tātou se loto whaafitai. Ia te I tātou se loto whaafitai atu I le atua. Leo wa tini tau nuu mai le savalinga I le whai ungon nei tau sanga. Le ai se meo a whaina I oe malo wainga. E ui leo ngongo whaafitau li ma puapua ngai. E whaasavalia I tātou. Amen. Au mea ngā whai mai tala la apostolo. O mea ngā o puapua ngā ma masangia. Amene. O tua atu o puapua ngā ma whaafitau li o ta oto mai ele manuia. O tā pena e le atua mo oe malo ainga. Amene. Ale tātou te fo ia I lunga tala le apostolo Peteru. Ia I ua I tātou lea I le ngau wai. Husitai. Whaalongo. Muli le mea lo whai mai I le atua ia te oi. Amene. Always have a thankful heart. Ia te I tātou se loto whaafetai. Always have a grateful heart. Ia te I tātou se loto oli whaafetai le atua. Po le iai o se mea I o tātou lima. Always have a thankful heart. Amene. Maleifua mai lea Taeao whaafetaita mai le ola fong. Whaafetaita mai au whaamanuyanga. E ki lei mai tātou whaamanuyanga le tua yasa uma, ma taimi uma tātou te tatalo ai. Amen. Whaafetaita mai lau whaamalolonga. Whaafetai le tua I lau taita inga o mātou mapu mai ngā luenga o saunga le mū lau whanau. E wai le tele o mea tātou te whaafetai ai le tua. Amen. Mana tua le tala fo I le pela e tos fulu. Le na oia Yesu e fia malolo. Ai mana tua mai. Tasi al tangata nto e fo I whaafetai a Yesu. Amen. E ui ala e tos fulu nau. E to aiva na fo I wa malolo. Ai le I whaolaina I lato. Ai tasi na fo I a Yesu. Wa ifo to ele, wa avela na vi inga ma whaafetai atu I a Yesu. Tasi li tangata na wha malolo ina. Ma whaolaina. I seisi upu whaafai ngofie. Ua whanau fo wina li tangata. Lono winga li tangata u whanau fo wina li tangata ia te ia se loto whaafetai. Whaamatai o lo tupu lava le teimi le ia. Te lo tangata e sa ili li whaamalolonga le atua. E wanse whaamalolo le atua. E le iloa whaafetai le atua. E le iloa toi fo I whaafetai le li. Amen. Ai tasi al tangata toi fo I a Yesu. Ma whaafetai atu ia Yesu. O le tangata ua whanau fo wina. E le ngata ua whaamalolo ina. A ua whaolaina. Ma ua whanau fo wina. E ala I le whaamalolonga Yesu te wisu. Amen. Au le sko iwa. Fiu Yesu e su. Ma Yesu I le tasi na fo I mai. Au feo ia I le toa iwa. Le iloko feo wo. Nganga malolo a ngalo le tua. Na ona malolo a ngalo le anga le leio le tua. Amen. Pa mata whapena I tātou le tele o taimi. Tātou iai le masina o le whaoltanga le tua lalolangi. Ia te I tātou se loto whaafetai.
always have a thankful heart, and always have a grateful heart. Mai leo tala la apostolo Peteru le ulua i ekalesia. Ia whaafetaia le atua le tama o lo tātou alii o Iesu Keriso. O le na whanau winga. O le na whanau fōwina i tātou. O na olona lofa tele mai. O ai o e mao. O ai tātou wa lofa mai ai le atua. O le na whanau fōwina i tātou e ala i le salu unga o le toto Iesu Keriso. Amen. Ma le wha moe moe na ia iu. I le wha moe moe ua ola. I le toitu mai o Iesu Keriso na iewot. Ina ia iu i tātou i le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. Wow. Amen. Alleluia. I ia le li. Ia whawhira e tufo i sio to fine le a soifua lof le alo. Ia teino lau mua, teino le tamtangi, whaataile mafuta mai. Ia whaamanuia tele le tua ia to fine. Tātou wawa aia i le alofa o le tua ia te tātou. O le na whanau fōwina i tātou. O na olona alofa tele mai. Ua i tātou i le wha moe moe ua ola. I le toi tū mai o Iesu Keriso na iewoti. Le ala ua i tātou i le tofi e le pala. Whai mai le tala le tuspa ia o le tofi e le aise le anga o iai. E le mamai lava. O lo o teu i le langi mo i tātou. Amene. Vi ia le li. Tau lam tātou wola i toi whanau mai. Tau tātou wola i toi whanau fōwina i tātou. Le anga o le melea na wala awina i tātou. Filifilia i tātou e le tua. Ina ia toi whanau fōwina i tātou. I le alofa te le mai o le tua ia te i tātou. Amene. Our reward is waiting for us at heaven. In heaven. O lo whaatali mai le tau i mo i tātou le langi e whawawau. Mi ia le tua. Mi ia le li. Ai a whai te whaatai. A whai e whapenao na e mana tua le tua i lo whale. Mana tua le tua i ala uma. Mana tua le tua i lo whale whai ngā luenga. Mana tua le tua i tono o lau a onga. Mana tua le tua i tono o lau kampani. Whai maila i o tala Peteru le wa e kalesia. O i la tau ia. O e o leo ina le mana o le tua. Amene. I lunga o ta upo le whaatua tua. Whai mai le tangata o Peteru. O i la tau ia wa leo ina le mana o le tua. I le whaatua tua. Ia i ui le ola wa saunia e le tua e whaavavau mo i la tau. Amen. Mi ia le li. Matau tia. E le eise e tasi na tāpena ina le nei whaola tanga mo i tātou. Amene. Ai taun tātou wola e toi whanau mai. Hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. Ia whawheloa i atu i le. Le uso au auna i a Timothy. Sunga i le toina i a Siosi Efu. King George, whawheloa i tfo i a Esther. Mau a inga sai foloi, taile mafuta mai ioi. Ale mene. O i la tou o filifilia, o i la tou o wala awina i le atua, o i la tou ia o leo ina i le mana o le atua. Amene. I lo la tou whaatua tua, le kleima i tātou Taeao uma le atua, fesoasoa ni mai le atua, lavea i mai mātou, le atua, pui mātou. Amen. Ufi mātou i lau toto. Ai whaamawina tangata o Peteru le lua i kalesia. O i la tau ia. O leo ina i le mana o le atua i le whatotua. Ia iu i le ola wa saunia i le atua mo i la tau. Whai mai e whaalia mai o na pō e ngata ai. Leo tātou ia yaso e ngata ai. Leo tātou ia yaso amuli. Leo tātou ia yaso muli. Amen. Vi ia leli. Vi ia le tua. Whai mai leo tala tuspa ia. O aso ia. E ngata ai. O aso amuli. O aso muli. Ia tātou oli ai. Amene.
e ui le whainga tā, e ui le onga o le whasauaina o le au pa ia ma lau whaatotua o le a o mai, a ia tātou oli ai. Amen. Mai e ui lava ina whaanoa noa o tau ina yaso. Amen. Pe a whai e te tau wai tofutofonga ese. Le anga o tofo ina o lau tau whaatotua. Fe mai e sili o nā o ngā i le auro e wha umatia i le afi. Wha maoni pea. Tali tonu pea. Tu mau pea i le li. Aleluia. Wha tua pea aisea. Waiwa aile i le whaatusaina le apostolo Peteru le tofo ina o lo tātou whaatotua. E sili le auro e wha umatia i le afi. Amene. Wa ailo tātou whaatotua i le toi lusi atua. Toi au ni na yaso. Tātou wanga atu lea i le amtanga o le tausanga lua sifuma le ono. Amene. Wa inge ke ua koe kongia kwa le solo wa umma le nei tausanga. Amene. Aleluia. Whaftai lava. Moni lava le whasoa aniva o saunia me le umma mo e walolo whaatu ia te ia. Ina o tātou talia ke riso e vea maliki ma whaaola i o tātou wō langa. Amene. Aleluia. Moni whamaoni whatalo whatua i jema. Whamanuia tele le tua i le angai mai fo i nei Taeao. Whawhila e tupo i le tofine i a nila whaftaile mafuta mai. Whamanuia tele le tua. Ese le manaia. Asiosi. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of the things not seen. E vai lele manai o le tufa mai o le tātou ainga le Taeao. Amen. O le tātou whaatua le i le tua. O le tātou whaamoe i le tua i mea uma. O le tātou whaalango i le tua i mea uma. Male mautinoa. Fe meltala la apostolo Peteru. O i la tauia o e o leo ina i le mana o le tua. I le whaatua. Ia i ui le ola wa saunia i le tua le tama. Le ua whaalia mai o na poe ngatai. O lea i outou oli ai ke risiano. Le whaatua o lea i outou pati lima ai. Praise the Lord. Hallelujah Jesus. Whaaftai le ola fou. Whaaftai au whaamanuyanga, whaaftai lau whaamalolonga, whaaftai mea le lei wa matou a ai o matou mao ona, matou feinu o matou malilie, wa malie o matou matai wa ai. Amene. Aleluia. Mele o tala apostolo Peteru, o lea i outou oli ai e kalesia, e i u lava i lea, e ui lava i whaanono tau ina yaso. Pea whai e te tau ai tofutofonga ese. Ai awane ngalo ia te outou. O le tofo ina o lo tau whaatuatua. E sili lo nao ngāilea i le auro e whaumatia i le afi. Amene. Aleluia. Ia moni lava tema sa o le lei ba ailau sa i toi a lei atua. Ia mangoto le nafo. Ele mai fo ia sau o le keo ali malo chema vi ia le ali mai afiu malo le kopi. As if without faith it is impossible to please God. Amen. Monin fa maun. Ia fa filo ia tfo ila una le tua sunga le fa fengainga tol pai mui. Ia alo fa tele atu pasta fa tai fo le mafuta mai. Ya, malo fo ile au na ile tua fa longo tfo il porkalame ya pe ona yai fa manuia tele le tua fa tai fo ya le tufa mai le fionga le li fa fela tfo ile au na le tua Paulo Antonio Hunt malo le soi fo manuia malo lava le pale mai so tatu ainga ia vi ia lava le tua le tatu ye yaso ngatai Leo tato ye yaso amuli. Leo tato ye yaso muli. Yaso fainga ta. Efe mea.
o lea ia tātou oli ai. E ui lava ina whaanoa i tātou ina yasu. Pe a whai ai tātou te whaanoa ono ni tofutofonga i sesi. Ai awane i ngalo ia te i tātou, o le tofutofoina o lo tātou whatotua. E sili ona o ngai le auro e whao matia i le afi. Amene. Ni ia le li. E ui lava i le tofutofoina i le afi. Ai a vea ma mea hi ua i lea, i le vi inga, le mamalu, ma le manuia, pe a whaalia mai e suke viso ia te i tātou. I ia le li. I ia le tua. Moni lava niwa sao manai a te le whaasoa. Wo o i vai tau masi se. Aleluia, fianga o Christmasi. Ia, Cristiano matalo ina ne i o mai whaasosonga ia te o tau matatou. Praise the Lord, hallelujah. Ia le tua moni lava whamaoni. Ai te ilo ke Cristiano e olo e toi whanau mai. Le ke Cristiano e whanau fowina. O le tangata la lea. Fe mei e ui lava i le tofo ina i le afi. Ai a vea mai, ma mea e i ua i le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia, pe a whaalia mai e suke riso. Amene. Hallelujah. Mana ia fo ni Taeao mai so whaasoa. Vi ia le li tātou tala noa mo tātou whaasoa i le matangofia o le li. Ono leo tātou iai. I le wha maoni o le atua, si toi whai tau o tual tātou mau lea e whai mau au tu o le tātou. Whai poi luso ma tolu o le momo pe tau momoa. Whai mai wa whana wina o tau e le o le fua e pala. A o le fua e le pala lava. O le afionga le atua lea waola ma ua tu mau. E o i le wha avavau. Amen. Praise the Lord. Ia. Le pasoa sunga yasiosi King George. We are living on last days. O le tu mau e o le ngataanga e whaoleina ai. E whaoleina o ia. Amen. Ia anatongia matala Faaleagaga. O mai aso fia. Amen. Moni. E ui le whaatata la fonga foi lea. Ai moni ma wha maonia. E langa i tei me sau i le ti apolo e wha pongsa. Mata o leo Cristiano pe a whaia le matala. Ke ia wa e apang e tono o le mea le tauna i ai. Te awa e tutu ang le mea le tauna e tutu wai. Amen. Vi ia leli. Ke ia la ia wa. Wai koe ke i wa umang wha pesori. Wa sasi fo. E mana ia whasoa. Ia tātou mataala Faaleagaga. Amen. Vi ia leli. Vi ia le tua. Ole ke Cristiano lea. Le mana o mia le toi whanau fowina. Ola e toi whanau mai. Le la fe mai le tala pe teru i e sili atu o tou. I lo le auro e whao matia i le afi. Le tofo ina o tou. E sili atu i le auro e whao matia i le afi. Amen. E hui lava ina tofo ina i le afi. Ai whai ma mea i o atua i le vi inga ma le mamalu. Ma le manuia i le atua pe a whaalia mai e suke riso. O e look forward i le aso i te lua. Whailoa i ai maloa li i malo whaau. Amen. O le ase wha moe o loo i ate oi. O le ase wha moe o loo i ate i tātou. O tātou look forward i le aso lea. Amen. Haftai vi ia le li. Ia vi ia le tua whaftai jema. Ma lo lava yoi. O mai aso masi se tātou matala Faaleagaga. Vi ia le li, malo, mana ia fol wha manatu mai o le tua ia te tātou. Ia lava le li.
Pe mai lai o le tala pe teu le ulua i kalesia. E le o I loa atu o tau ia te ia. A ua alo lofa mai o ia ia te o tau. Fe mai e le o wa ai atu nei foi ia te ia. A o loo whaatua tua o tau ia te ia. Tau te oli ai, male fia fia. Amene. Ma ngai e ole upunga I ngata pe sao o ole. E le matala tala ina. E sili sili ese lava. Amene. Pei al fai upunai. Ia, fai upunai e iwa, fai poe malu. Mai e le o I loa atu o tau ia te ia, a ua alo lofa ia te ia. E le o vai atu nei foi ia te ia, a o lo whaatua tua o tau ia te ia. Tau te oli ai male fia fia, e le matala talaina, e sili sili ese lava. Mai le matau tia o le oli le ua tuku e le atua I lunga o le tangata u whanau fōina. Amene. Mai e ui tātou te le o wā ai atu ia Yesu. E ui tātou te le o I loa atu le Mesia. Aua tātou wano lofa, ma vanga atu ia te ia. E hui tātou le wā ai atu ia te ia. A o lo tātou wā, whaatua tua pē ia te ia. O lo mau pē alo tātou oli. O lo mau pē alo tātou whaatua tua ia te ia. Whai mai tau te oli ei male fia fia. E le matala tala ina. Oka e soni. A koe whaasau ma le whai unga le whai mai. E sili sili ese lapa. Amen. O le ale winga o le upo le apostolo le lua e kalesia. Amen. E maua fo'i e utou le unga o le utou whaatotua. O le whaola ina lea o utou anganga. Vai le mata utia tele o le whaamaoni o le atua. Amen. Ia le ali. Aftai le whaasoa. Moni lava mwhaamaoni. E ala lava o na whaa oso o le alu fua iai. Amen. Ti nganga ilo e le o le no fuanga e tau na alu iai. E alu ia. Ti nganga ilo o le mea e le taunga tango ai. E tango iai. Amen. Ia le li. Ai a whai e mau loa lofa I tangata le. E ui tātou te le o I loa atu. E ui tātou te le o wa ai atu ia te ia. Ai whai mai o loa. Tātou walo lofa ia te ia. Ma lo tātou whaatua tua. Maua e tātou le oli e le mawhai ona matala talaina. E sili sili e se lava. Amen. Ale I unga lau mea umali. O le whaolaina o tātou anganga. E le mwhailau whaolaina o tātou anganga pe asese le me and apa I lau fōlau ngā loa whelusu malima. Amen. Hallelujah. Whamaoni mai a le tausanga atoa e. Tasi ale aso ke I aua ke I aua wa lusi ai ngalo whaatotua. Lusi ai ngalo oli. Amen. Whaasese ngai oina. Nga le maua I le tātou lea. Le whaamoe. Le anga le whaamoe le whai mai a le apostolo pe teu. Tau te maua I le oli ma le fia le matala talaina. E sili ese lava. O le whaamoe leo lea. O le whaolaina o tātou nganga. Amen. Aone ngalo tātou te leilo le taimi le tūpō ma le tūwasu. E whaalia mai ai le atali o tangata. Ai koe whaalia tonu atu alau sa valinga wa uman le tausanga. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O le whaolaina leo tātou nganga. O le ngalo, o le masina o le whaolutanga o tā pena I le atua mo tātou. Angai whai mai tala tuspa ia. O le ola tanga leo. Na tau sa ili iai ma tau sue iai o perfecta. O e na valo ia mai le alofa tūnua e o mai a te I tātou paiwa aile ma tau tia. O le alofa tūnoa le atua. E le I manatu whaapito I le atua na alwai taima la o apostolo ma le au perfecta.
Ai fe mea, o e na walo ia mai le alofa tu no le tua. E o mai yate o tau na. Le anga o tātou o le kalesia o taimili nei. Amen. O pe teru mali wa i kalesia la le upati lima mai le langi. Tapo i mai tātou tamoenga. Amen. Ai fe mea, o toi wha manatu mai a te i tātou. O e na walo ia mai. O e na sa ili po fea o na po. Ma le winga o na po na wha i loa mai eile a nganga o ke riso. Sai to tonu ia te i lātou. Fe melo tala tuspa ia. Ina ua mua i wha i loa mai o ti ngau ke riso. Ma le mamalu e muli muli ane iai. Oka eso. Amen. Te le iloa ia te oe la uso ni tala le nei. Pea tō manatu le ni taimi. Ma le lua afe tau sanga talu ai. Na wha malingi mai ai lona toto. Amen. Na alofa fua mai ai le tua ia te tātou. Alleluia. E ui na walo ia mai le au perfeta ma le au apostolu. E ui na tau sa ili mai i la tau po o a feo na po. Ma le winga o na po na wha ailoa mai i le nganga ke riso. Sai to tonu ia te i la tau. Aleua. Aleu mua i wha ailoa mai o na uti ngao ke riso. Ma le mamalu e mule muli mai ai. Ameni. I ele tua. Ia whasoa mai le sunga le whawhengainga se taimi malnofuanga la e maua atu ai le la e maua atu ono leu stai ameni moni lava whamaoni whaftai pasta ia lava le tua King George, let's finish this year strong in the Lord. We are a bright future and a blessed hope in Jesus. Ai sila le tito e lua lo fai pa sumal tolu. That is our blessed hope. Le fa so mai ai King George morning fa maoni. What is your blessed hope? O le alo fa moi o le ale lo tato fa moi. That is our blessed hope. O le fa alia mai o le tua. Le alo le tua soifu o Yesu ke riso. Amen. Le taun tato wa. Taun tātou te fo ia tua ia te ia. Amen. Pe a whai tātou te wha maoni. Se ia o leo. Pe a whai tātou te tū mau i wha tōtua. Pe a whai e whanau wina i tātou ia so uma. Amen. Ola e toi whanau mai. E ia upa le apostolo o i tātou o e ua whanau fo wina. Amen. E le toto ta mai ngā moi. Alleluia. Mi ia le lau o wha i loa mai. E ui o ti ngāo ke riso. A i ui le mamalu e muli muli ane iai. Lena na wha alia mai a te i tātou. E se le matango fi o le upo le tua. E se le wha maoni o le upo le tua i a te i tātou. Le ua wha manatu mai a te i tātou. O ia lea na wha alia mai. Mi ia le li. O mea ia ua whaamatala ina mai a te i tātou. E i lātou o ina fola mai le tala le leia te i tātou. E le te i o whaolaina. E le te i e whaolaina. E le te i whanau fo wina i tātou. E i le tangata na tau atu le tala le leia te oi. E i le tangata na longo atu i a te oi le tala. E ala i a Yesu ke riso. E ala whi mai tala le tuspa ia. Na whaalia mai a te i tātou. E le au pa ia, e le au apostolo, ma le au perfeta. Ma lātou tuuina mai. O mea i o whaamatala ina mai a te outou, e i lātou o e na fola atu, le tala le lei a te outou. Ma le anganga pa ia wa awina mai le lang. O mea i e nau iai le au angelu le fia mata iai. Vai le matautia, vai le ese o tātou ma le au angi. Vi ia le atua. A te taun tātou wa. Taun tātou tu mau se i o le whaavavau. Amene. Paftai aniwa. Sa le au ngao le nei lalangi e mau ai o tātou wola.
e le ni o laulangi tātou e le whai fo i laulangi mo i tātou o tātou o tangata o le langi o whanau o le tua tātou whaatai ai le tua ina o tātou maua le mālo e le mawhai o na luluina. Amene. Alleluia. Mi ia le ali. Amu ia i tātou, o ai tātou, maua le avanoa. Mi ia le ali. O mea o whaamatala i nā tu nei ate outou. E i lātou o e na fola mai le tala le le ate outou. Ma le angangu pa ia ua awina mai le langa. O mea ia nau i eile au angelu e fia wa ai ai. Amene. Ia whatalofa atu tamawhama, ia lo uso, ia alofa atu, talofa atu foi, tātou ainga, ma alofa aftail mafuta mai. Taimli nei ia wa lama whaai ufoli tātou por kalami. A ole wha maoni leo le tua na wha pēa tua, ile apostolo Peteru le wa i kalesia. Mea le kalesia, ia o tau fusia e ai, o sulunga titi o tau mawhau. Ina ia whao tauta o tau. Ia ato o toa o na wha moe o tau le alofa tu noa. O le atua e pei o na wha lia mai a Yesu ke viso. Amene. Ina ia pei ai tātou o whanau ngawa. Amene. Mi ia le li. Awane i whatu saina o tau e o tau. Tu ina nau tu ai. A o wā lea o tau. Amene. Ai pei o na pa ia o ia na wala awina o tau. Ia whaapea fo i o na pa ia o tau maami o atua o tau. Amene. Tala na le apostolo na ia whaamanatu le kalesia pa ia le atua na wala awina o tau. Ia pa ia o tau wai pa ia Jehova o le na wala awina i tātou. Amene. Mi ia le tua whawhelo ia tu le uso au auna ia ne mia, a Jerry lo wā, le au tuilangi a, le au tulilangi whawtai. Tai uso, tai mafuta mai, ia whawhelo ia tu foi, ia i le uso au auna ia tu sio whawtai le mafuta mai. Amene. O le atol whamalo ma whaftaitele, ia ili ono sa i mai si o tātou ainga whaftaitele lava le mafuta mai whamanuia tele le tua. Amen. Ia leli. Ole whamanatu na le apostolo le kalesia ia fusia e o tau sulunga titi o tau mawhau. E vai leile whamaoni o le tua molona whamanatu mai a te tātou o e ua whanauina. E leli. Ia whao tauta i tātou, nei masina o tātou sāvalia, ia tātou whao tauta i mea uma. Ia fusia e sulunga titi o tātou mawhau. Ina ia i tātou i loa o na whao tauta. Ina ia ato o toa o na wha moe i tātou lea lofa tu noa mai le tua. Na wha lia mai a Yesu ke viso. Lea o tātou maua i le poto uma, ma le mawhau wha le nganga. Ina ia abea ai tātou e peo whanau ngawa. Awa ni whatu saina o tau e o tau i o tau tuina nau tuai. Amene. Ai peo na pa ia o ia na wala awina o tau. Ia whape foi o tau o na pa ia ia o tau a mio o malawa. Mi ia leli. Mi ia le tua. Ai sea. Leangai pa ia le na wala awina i tātou. Amene. O le whamanatu nā le apostolo Peteru le wai e kalesia ae. I ia le li. Whamele o tala tamalo. A whai fōi tau te wala au watu i tamā. O le na whailonga ina tangata. O le na te whaamasino e tusa mali ngā luenga le tangata taitotas.
ia outou nonofo ma le mata'o a outou au mau ai lenei lalolagi i le tumau amene mai vai le mata'utia tele o le mataʻisau o le atua ma le poto uma ua ave le atua le tagata o le atua leaga ia fa'amanatu e le ekalesia ia sulua'e outou suluga titi o le mafaufau ia fa'autauta outou amene ia outou nonofo ma le mata'o amene ia outou nonofo ma le iloa o lē na fa'amasinoina i tātou e tusa ma tātou galuega taʻitotasi o le tamā o i le lagi o lē na te fa'ailogaina tagata amene e lē o se galuega a tātou le fa'amasino o lo uso e lē o se galuega a tātou le tusi o tātou lima o le galuega a le atua o ia lenā na te fa'amasino e tusa ma le galuega le tagata na fai e femele tala le apostolo i le ekalesia ia outou nonofo ma le mata'o amene ia le li'i wa uma na auauina outou iloa e le'i togi o laina outou i me pala amene o le ario po le auro ia le atua e le'i togi o laina outou i me pala po le ario po le auro po la outou amio le aoga na tu'uina mai outou tamā a o le toto tāua o Iesu Keriso e pei o lo le tama'i mamoe e le pona lava e le aiso na leanga na silafia lava e le atua o lona toto lea na fa'avaina a e le'i amataina laulangi a le ua fa'alia mai ona po e ngata ai ona o outou o e fa'atuatua o e ua whanau fawina amene o e ua manu malo mai tofutofonga ese o e ua latou maua le poto uma atoa ma le mafaufau Faaleagaga o e ua sulu pa'e o latou sulu gatiti o le mafaufau latou te iloa ai ona fa'autauta amene Haleluia. Whawhila atu le au le tua sunga whawhengainga ia le suni skelen ia whawtai fo i le mafuta mai whaamanuia tele le tua. Amene. Au le toto tā ua o Keriso e peo lo ta mai mamoi e le pona lava e le ai fo i sona le ama. Na sila fia lawe ia na mua au le i whaavaeina le laulangi. Pia le li a le ua whaalia mai ona po nei e ngata ai ono o e ma ono i tātou o e whaatua tua i le atua talu Iesu Keriso na ia toi whaatu mai a te ia na ie woti amene mana avatu ia te ia le mamanu malaba ina ia iai le atua lo tau whaatua tua ma lo tau whaamoe moi wo tau whaamamai o tau loto i le ngawai i le upu moni lea. Pau wale o le mea le fina ngalo i le tua ia te i tātou Kerisi anu. Amene. Ina ia tātou wa. Tātou maua le loto. Ngawai i le upu moni. Ia i ua i tātou i le alofa whaamaoni i le auso. O le mea lea i amatua whea lo fani ai o tau. Ai le loto nau. Amene. E se le matango fia o le whanau o le tua ai o mai whaatasi. Whea lo fani. Maua le anganga e tasi. Maua le mafutanga. Amene. Maua le unity. Aia. O le fina ngalo le nao le tua. O le fina ngalo le nao Yesu. Lewa. Lewa ave uma iai le tua lona mamangu. Amene. Ina ia iai a te o tau o e whaatua tua. Lo o tau wha moe moe. Wo o tau wha mamai o tau loto i le ngā wai le upu moni. E le nganga o le tua. Wa i ui le lofa wha maoni le auso.
se le mai o mea le atua fe mai o i lātou ua matua fea lo fani i lātou ai o lātou loto nau mai lo leia ma le tātou mautau avi pe o tātou iai i lona whaipuna e losu matonu ua whanau fōwina o tau e le o le fua e pala a o le fua e le pala lava o le awhionga le atua lea ua ola ma ua tu mau e o i le whaavavau amen e waile i le whaamaoni o le atua lea ua ia whanauina i tātou e le ngata ua whanauina i tātou e le o le fua e pala a o le fua e le pala lava le ale winga o le tala le apostolo i le lua i ekalesia o le awhionga le tua le ua o ia ma ua tu mau e o i le whaavavau amen fai mai o le awhionga sa lilo sa natia e aunga ta mama tupulanga ua mawai atu a lewa tutu lima atu mo oi amen lewa nofo i totonu i ate oi e le o le fua e le pala lava a o le awhionga le tua amen vi ia le li vi ia le atua ma nei e o le whaumanga upo le apostolo i le rua i ekalesia amen e le ngata whai mai o le awhionga le tua lea ua o ia ma ua tu mau e o le whaavavau au wao tangata umalawa e tusa i lātou malimutia whai mai o le matango fie foi o tangata e pei o le funga o le vau e mangu le mutia e to ulu foi o na funga a o le awhionga leli e tu mau lea e whaavavau lava o le awhionga foi lea ua fola ina atu yate o tau na amen ia lai pe ona whaasoa atu lau por kalame o le Malū Taeao Faaleagaga le ua whaawau e tātou o e mau mai tātou uma o le ekalesia o le taimili nei fola atu le tala le lei o le malo le tua fola atu le tala le lei o lona o le malo lona lava lo pele o Iesu Keriso amen a wao tātou umalawa se melitala le tuspa ia e tusa male mutia e ho i le matango fio tangata e peo lea peo le funga o le vao e mangu e to ulu a o le awhionga le tu amen e tu mau e whavavau o le awhionga fo i lea ua fola i natu yate o tōna amen Aleluia. Tu mau i le whātotua. Wai sili i le auro e whaaumatia i le afi. Amen. Amu ia oi. Amu ia i tātou uma. Leo wa whanawina i tātou e le atua. O le na whiwhilia i tātou. O le na wala awina i tātou. O le na lofafua mai a te i tātou. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. Aone ngalo o le tātou wha moe ola lina. Te a wha lia mai. Lo tātou wha ola. O Iesu Keriso. E hui tātou te leo i loa atu o ia. E hui tātou te leo wa ai atu i a te ia. A o lo tātou walo lo whaatu i a te ia. O lo tātou whaatu tua atu i a te ia. Le maua i lo tātou oli male fia e le matala ina. E sili ese lava. Amene. Aftai. Ia moni lava mwha maoni. Tai fo i le tufa mai si o tātou a inga. Wha manuia tele le tua aniwa. Ale eise ngā wai ele eise whaolaina. Amen. King George, and this gospel of the kingdom of God shall be preached to all nations as a witness, then the end comes. Hallelujah. Amen.
Ia whawhelo ia tfo i le au auna le tua po le uso ia solofua ione songa le lia wao Malū whaftai fo i le mafuta mai whaamanuia tele le tua. Au ni ngalo ke wisiano ola e toi whanau mai o tātou o tangata whanau fo wina. Au ni ngalo ia te tātou o le tofo ina o lo tau whātua tua e sili lo na o ngai le auro e whao matia le afi. Awa e ui lava ina tofo ina i tātou le afi. Ai a vea ma mei ua i le vi inga o le tua, ma le mamalu o le tua, ma le manuia pe a whaalia mai Jesu Keriso ia te i tātou. Amen. Le whai mai e le apostolo Peteru le ua i kalesia, e ui lava i le o ilo atu o tau ia te ia. Au o tau walo lofa atu ia te ia, o mai oi. E le o oi le maau le tala noa i le upua le tua le nei Taeao. E ui tātou te le o ilo atu o ia. Au a tātou walo lofa ia te ia. O tātou ngā wai atu ia te ia. E ui e le o wa ai atu i tātou ia te ia. A o lo o tātou whaatua tua pēr ia te ia. O le mafua anga le nā. Le tupu ai lo tātou oli oli. Le maua ai lo tātou fia. Le whai mai tala le apostolo. O le oli ma le fia e le matala ina. E sili e se lava. Amene. Aleluia. Malū Taeao Faaleagaga. Moli atu mo o ilo mota mo lo lau. Na ia maua i tātou le unga o lo tātou whaatuatua. O le whaolaina lea o tātou anga. O le whaolatanga le nā. O le olatanga le nā. Lea na whaamanatu le apostolo i le kalesia. Lea na tausa ili iai. Ma tausa sue iai. O profeta. Male au apostolo. O e na valo ia mai. E o iate o tauna. O e na sa ili mai po o a feo na po. Ma le winga o na po na whaai loa mai eile nganga o ke viso. Sai to tonu ia te i la tau ina ua mua i whaai loa mai o ti ngā o ke viso. Amene. Tasi fo ila lea me whai ma wha malosi au. Whai ma wha la i au ia te i tātou pe aho o mai toftofonga. Pe aho o mai wha au sosonga. Ia e mana tua ti ngā o lea li i wha aula. Amene. Ao tangata leo Peteru. Ina ua avatu ele. E fita roma o le a wha sa tau o ta māloa. E tilo atu Peteru lon tolua. Fe me lon tolua i a Peteru. Ia e mana tua pua ngā o le li i wha aula. Ngā wa ai atu al ta māloa i le fita roma. Fai mai matala tangata leo Peteru fita roma. Aua ne i wha sa tau roa o wha pei o lo wali. Amen. Mate le tutusa ma lo wali. Ia wha sa tau roina o e ui lalo lo ulu. E ui lungo vai. E wa ai le tau tinonga ma le moli mau al tangata u whanau fo wina. Amen. Le tangata ua mau i lo na loto lea. Le moni ma le wha maoni o le tala inga. Ma le misiona. Le tangata na wha fiti le i whaola. Le tangata na pepelo ia Yesu. A le ua moni la na tau tinonga ma la na moli mau. Aua ni wha sa tau roa ue wha pei o lo wali. E se fo le manai o le tū mai al tina. E le tangi atu tina wha pea. Aua le whasi o tia lo uto lua wha mole wha ola ia te ia. A vatu le tangata o le tua. E tilo mai Peteru lon to lua fe meltala lon to lua ia e mana tua pua ngā o le li i whaola. O a mai o ma. Se whala i au fo i lea mo tātou. Whai e o mai whai ngā tāma pua ngā i tātou savalinga. Ina ua whai tau waso tātou fo launga nei fo tau sanga lua fe losu malima. Ia e mana tua ti ngā o le li i whaola i Jesu Keriso. Amen. Aleluia. Mi ia le tua. Le fe mai tala Peteru le lua i kalesia. Ina ua mua i whaai loa mai o ti ngā o Keriso. Ma le mamalu e muli ane iai.
na whaalia mai a te o tau e le ono i lātou a oi tātou mai wa ai le matau tia telo le moni mau le tamano le ana lātou tu uina mai ai o mea ua whaamatala ina atu nei a te o tau e i lātou o ina fola atu le tala le lei a te o tau. Ameni. Male anganga pa ia ua awina mai le lang o mea ia e nau ia ile au angelu e fia mata ia. Aleluia. Ia whaamanuia mai le tua ia te ole le yaso. Whaamanuia mai le tua i toenga foi ma fofanga o le yaso. Whaamanuia tele le tua i lava singa e maise foi o so stiute o lo whenga iai. Ia ile anga le leo le tua le foi weekend. E foi le anga le leo le tua le whai unga le neiva yaso. Anga le lei mai le tua. Awane ngalo ia te oe puapua ngao le li whaola. Amen. Lea wa ia tuina le oli ma le fia i lunga ia te tātou e le mawhai ona matala ina. Amen. Mi ia le tua. God bless. Ia o le tātou Malū Taeao Faaleagaga le nā ola i toi whanau mai moli mau se anganga. Ta watu le whaolatanga i stangata au mai anganga i totonu o le Malū le tua. Tai atu se lima i le whaolatanga. Pamanuia le tua le yaso ia tale tu la suma lua o tātou ai mainu mauleala ia saumia foi matapena ina ele sunga le whawhengainga po ta mai a fiu whaftai tele lava le mafuta mai ia whawhila e tupo i le whalitua ia rita whaftai le mafuta mai a siata ia lava le tua. Aleluia. Ia tātou po kalamena le Taeao anga leile tua ia ile whauina o 𝚗𝚑𝚑𝚡𝗏𝗏𝗡. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.